Il favogn numn'ins quei vent cauld che sofla naven dalla mar mediterrana suls cuolms tiels nus atras las vals. Ma perquei ch'el vegn dal sid, scalda el tier nus. Ma aschi sempel eisi tuttina buc. Figeins el viadi naven dalla mar. Qui ei cauld sulla mar mediterrana sesaulzan pigns daguots d'aua ell'aria. Quels daguots ein aschi pigns ch'ins vesa gnanc els. Mo milliuns daguots pigns dattan nè ina nebla bletscha. Il vent sofla ussa quella nebla bletscha viers nus e sin quei viadi sto el reiver suls cuolms. Tuttina sco ei stregn per nus, eisi era stregn per las neblas da reiver sulla pezza. Ellas vegnan pli e pli plaunas e sa smaccan in encunter l'auter viers els cuolms. Las neblas vegnan er pli e pli bletschas, tochen che entscheiva a plover. Rivada sisum ei l'aria bunamain schetga, pertgei tuttas daguots ein curdai en fuorma da plievgia dalla vart dal sid. A naven da cheu sescalda l'aria. La raschun ei pintga tocca da puorla che sgola ell'aria. Quels sefruschan in vid l'auter e scaldan aschia l'aria. Ed è, sche quels ein fetg pigns e aschi pigns ch'ins vesa buc els, tongen milliuns da quels per scaldar l'aria dobel aschi ferm sco quei ch'ella ei vegnida freida sil viadi ensi. Lai mirar co quei vesa en cefras. El sid sin millimeters ha l'aria ina temperatura da bien 15 grads. Sin il viadi sur ils cuolms sesferdenta ella mo plaun perquei ch'ei plova. Sisum la pezia ei l'aria rodund 3 grads sut null. Ad ussa sescalda ella denton bia pli ferm sin il viadi engiu. Aschia ch'el favogn sofla tier nus atras las vals cun temperaturas da rodund 20 grads.